Imibutho eyahlukeneyo yabanyangi bemveli kuquka iXhosi kunye namalungu asuka kwikomiti kasodolophu eNelson Mandela Bay bazimase indibano ngelinge lokufuna ingqwalasela nokuba baziwe banzi ngamachiza asetyenziswayo esintu eMpuma Kapa. Indlu yobukhosi yamaHan Kumkhwa isingathe le ndibano negxile kuthethathethwano nalapho abantu abazimasileyo batshintshiselene ngolwazi. Omnye wabazimasi uLuciano Hendricks uthi unovuyo kukho indibano enje, uthi ukwanqwenela ukuba inkosi yamaHan Kumkhwa ingakwazi ukuphelisa ingcindezelo noxinzelelo oluviwa ngabanyangi bemveli. Most of us is going through situations at home, in our communities. There's many oppression going out in South Africa, but we would like the king to ask the king to put an end to the oppression. Umhlekazi uVeliswa Mphambani ophuma kumbutho iXhosi uthi badinga ukuba kuhlonitshwe indlela abasebenza ngayo bengabantu abanyanga ngokwesintu. Yiyo lonto umbutho wakhe enze isicelo kwindlu yenkosi yamaHan Kumkhwa ukuba kubekho indibano yezingxoxo. Khoi and the San people are also indigenous people of the land. Yithi ke lonto nabo ngabantu ababephila nemveli, ababenyanga ngemveli. So enye yezinto ezibangele ubana sithi reach out ezinkosini is because last year, amongst other things that we have encountered, we were faced with the regulations that were set out to oppress our people, particularly indigenous healers of the land. Saba nombuzo sizinyangi othi le migaqo icinezela abanyangi bemveli ivumwe kanjani. Inkosana uBrato Abrahams kunye noGqirha Lolama Makhwela bathi kubuhlungu ukuva izikhalo zabanyangi ngokwesintu nokungahlonitshwa kwabo. Uthi nangona kunjalo unethemba lokuba emva kwalendibano kuza kubakho utshintsho olungcono. Knowing that we are in a democratic society for so long and still the indigenous healers' rights, to an extent even you hear it was intertwined with narratives, the colored narrative, the witch doctor narrative and all of that. So it's a lot of painting going on, but it was also filled with strength because the people's voice was heard today by His Royal Highness the King. Ilungu lekomiti kasodolophu Bhasi Kamana uthi uyavuya kubanjwe le ndibano, uxinanise ukuba izisa ubunye kunye nolwazi oludingekayo. Sidibene apha singama-Afrika sizoxoxa into yokubaluleka komhlaba kwakunye namachiza esintu, kuba kaloku ngoku siye sifuna ingxaki, sifuna amachiza asentshona angavumelaniyo kunye namajoni omzimba ethu. Loo nto ke sikhutywe sikhubeke siwe. Yiyo loo nto kuyafuneke ngoku kakho sigxile kumachiza ethu, kwenziwe uphando nzulu kuwo. Amachiza akakwazi waxoxa ukhupha umhlaba ecaleni ngoba kaloku amachiza akhula phi emhlabeni. Siyavuya ke ngoko ubukumkani babahamba ucukwa bulapha namhlanje budibanise wonke umntu ukuze njengesizwe sidibane. Inkosi yamaHan Kumkhwa, unkosi uHinsati Hinsabe Haakon the Sixth uthi izive zonke izikhalazo zabanyangi bemveli yaye uyazimisa ukuba uza kuwalwela amalungelo azo. Uthi inyathelo lakhe lokuqala uza kwenza uxwebhu lwesivumelwano sensebenziswano, iMemorandum of Understanding ngabalamakhumsha, phakathi kwemibutho yabantu abanyanga ngokwesintu. Uthi eli xwebhu liza kufikelela kurhulumente. They came to me from all over South Africa and they spoke their hearts out to the king because they want a change in law pertaining to traditional healers. And the act that was put in parliament by the government, they want changes. And they came to me, the king. And what I have decided that because we have formed a National Medicine and Health Practitioners Council in 1982. And I've decided that a memorandum of understanding must be drawn up between all these indigenous healers. And that memorandum of understanding will be the beginning point for us to be in unity, to voice
our concern in unity to the local provincial government in Bisho. Emva kokuzimasa lo msitho, abanyange bemveli kweli phondo balujonge ngamehlo abomvu utshintsho oluphucukileyo. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo, ndiseGqeberha.